siddhānubhāvena, aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena, බදාම ටිකක් දාන්න. Aṭṭhasamāpattiyānubhāvena, chaḷabhiññānubhāvena, mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena, sabbapāramitānubhāvena, ratanattayasaraṇānubhāvena, tuyhaṃ sabbaroga soka ඇති. Sabbaroga, දාන්න, ඔය ටික දාන්න. Sabbaroga soka upaddava dukkha domanassa upāyāsā vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyuko hotu satavassajīvena, samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsa pabbata vana bhūmi taṭāka gaṅgā mahā samuddā ārakkhaka devata, උතන අයින් කරන්න. Mahā samuddā ārakkhaka devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, buddharatanaṃ, දෙන්න. Buddharatanaṃ, dhammaratanaṃ, saṅgharatanaṃ, tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena, බදාම. ඔහොම අහන්න. Caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena, piṭakattayānubhāvena, jinasāvakānubhāvena, sabbe te rogā, sabbe te bhayā, sabbe te antarāyā, sabbe te upaddavā, sabbe te dunnimittā, sabbe te avamaṅgalā vinassantu. එන්න මෙතන. Āyuvaḍḍhako, dhanavaḍḍhako, sirivaḍḍhako.